Denpasar. Titiang pinaka mahasiswa Daljab kategori 1 gelombang 2 ring Universitas Pendidikan Ganesha Bali. Sané mangkin, titiang nglaksanayang praktek pengalaman lapangan marupa praktek pembelajaran inovatif ring kelas 10-1. Durus piarsayang videonyané, matur suksma. Om Santi, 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 Om. Ada asana. Panganjali. Om Swastiastu. Sedurung iraga ngawitin melajah, ngiring berdoa nganutin agama lan kepercayaan masing-masing. Berdoa kawitin. Berdoa puput. Nggih, Ibu absen dumun nggih. Wénten sané ten ngranjing? Nggih, sira sekretaris? Nggih, sira manten ten ngranjing? Nggih, kenapi? Sakit. Malih? Nggih, kenapi? Berarti sareng lima ten ngranjing mangkin nggih. Nah, niki sami sakit, kénten sami sungkan, alit-alit sareng sami sané lianan jaga kondisinya nggih. Pang kena, pang mrasidang nyarengin pepelajahan. Nggih. Nah, sané mangkin rahajeng semeng alit-alit sareng sami. Rahajeng semeng. Nggih, punapi gatra? Nggih. Nah, sané kapertama, Ibu jagi nge-share link, kénten nggih. Nah, niki link sané jagi Ibu share ring WA grup, nika nggih. Malih jebos, raris alit-alit nyawis pitakén sané wénten ring link punika. Nggih. Nggih, sampun masuk niki. Nah, sampun masuk. Sané kapertama nika, punapi wirasa alit-alité rahinané mangkin? Nah, nika bagaimana perasaan alit-alit rahina mangkin? Wénten sané seneng, wénten sané biasa-biasa gén, wénten sané kedék-kedék, kénten nggih. Wantah wénten sané sebet, naler nggih, sebet niki minab karena kuangan jinah, minab kénten nggih, kuangan bekel, kénten saking orang tuanyané utawi punapi nggih. Nah, sané kaping kalih, sampun ké alit-alit sayaga nyarengin pepelajahan bahasa Bali rahina sané mangkin? Niki hampir sami jawabannya sampun. Dumun HP, raris iraga sayaga melajah bahasa Bali rahina sané mangkin. Oke. Sané kaping tiga, indayang pilih silih sinunggil media sané jagi kaanggén nlatarang materi. Nah, niki hampir 90% nika menjawab video. Nggih, dadosnyané, malih jebos, Ibu jagi ngicén alit-alit video anggén melajah materi sané jagi kaplajahin rahina sané mangkin. Sané mangkin nika iraga jagi melajahin materi indik paribasa Bali. Inggih punika indik wewangsalan miwah peparikan. Nah, nanging sadurungnyané, Ibu jagi nlatarang tetujon pepelajahan utawi tujuan pembelajaran dari materi niki. Nggih, tujuan pembelajarannya itu adalah melalui model pembelajaran problem based learning, peserta didik mampu menelaah jenis paribasa Bali, inggih punika wewangsalan miwah peparikan, yang terdapat dalam video lagu pop Bali secara tepat dan membuat paribasa Bali dengan bahasa sendiri. Nah, nggih, model pembelajaran sané jagi anggén Ibu ring materi puniki wantah model pembelajaran problem based learning. Nika model pembelajaran berbasis masalah. Nggih, Ibu jagi ngicén alit-alit masalah nika berupa media video. Nah, saking drika alit-alit jagi nelaah materi utawi paribasa napi sané ketemuang ring video punika. Nggih. Nah, indik penilaian nika Ibu jagi ngaturin utawi ngawéntenang ketiga penilaian. Inggih punika pertama penilaian sikap, nika wénten ring penilaian sikap ring alit-alit sareng sami. Napiké alit-alit aktif utawi napiké alit-alit lén-lén, kénten minab rikala malih jebos melajah bahasa Bali puniki. Sané kaping kalih nika penilaian pengetahuan. Nika alit-alit jagi nyawis evaluasi punika. Nah, sané kaping tiga nika wantah penilaian keterampilan. Nah, indik penilaian keterampilan puniki, alit-alit malih jebos jagi nilai Ibu ring sapunapi amongkén kemampuan alit-alit jagi makarya contoh, nggih, wewangsalan miwah peparikan puniki nganggén basa alité soang-soang, bahasa sendiri, kénten ring bahasa Indonesia. Nggih. Wénten Ibu madué pitakén niki. Ya, Ibu punya pertanyaan, tiga pertanyaan. Sané kapertama, napiké alit-alit kari éling napi manten soroh paribasa Bali? Kari? Kari. Nggih, napi manten soroh paribasa Bali? Nggih? Bebladbadan. Bebladbadan. Absén kuda? 16. 16. Berikutnya? Sloka. Sloka. Absén kuda? Dua. Raris? Nggih? Peparikan. Peparikan. Absén kuda? Kutus. Kutus. Nggih, malih sira sané uning tadi? Wewangsalan. Wewangsalan. Absén kuda? 25. Dua? 25. 25. Nggih. Coba malih siki, sira kantun éling? Nggih. Cecimpedan. Cecimpedan. Nggih, betul nika absén? 23. 23. Nggih, berarti kantun éling alit-alit niki ring materi sané sampun lintang. Nggih. Sané kaping kalih, napiké alit-alit naenin miragi wewangsalan miwah peparikan? Taén napi ten? Taén. Nggih, nomor tiga mangkin. Nah, mangkin Ibu wénten foto nak bagus driki di muka. Nah, sira sané uning wastan anak sané ring gambar puniki? Sira? Nggih? Anak Agung Raka Sidan. Anak Agung Raka Sidan. Nika dados napi Anak Agung Raka Sidan? Penyanyi pop. Penyanyi pop Bali. Absén? 22. 20. Nggih. Nggih. Nah, niki Anak Agung Raka Sidan niki sampun akéh madué karya-karya lagu-lagu pop Bali. Nah, silih sinunggil karya Anak Agung Raka Sidan sané jagi kabahas ring rahina sané mangkin, nika indik lagu sané majudul Kenceng. Nanging sadurungné, Ibu jagi ngingetang malih materi sané sampun lintang. Nggih, sakadi sané wau sané sampun kasobiahang olih timpal-timpal alit-alit sareng sami, paribasa Bali nika wénten 17. Nggih, nah silih sinunggilnyané wau wénten cecimpedan, sesonggan, peparikan, nggih, bebladbadan, wewangsalan. Nah, nika sané sampun lintang materiné. Nggih. Nah, sané mangkin durus cingak utawi tonton video Anak Agung Raka Sidan, nggih, video sané majudul lagunyané, judulnyané Kenceng. Nggih, sira wénten sané hafal niki lagunya? Wénten? Wénten, ngiring sareng-sareng mangkin ané uning kénten nggih, silakan ngiring sareng-sareng nonton videonya nih. Nggih, santai manten nggih. Sané kayun, tapi wastané sareng nyanyi, kénten nggih, sareng magending. Yuk, durus magending. Nggih. Nggih, ampunang tegang-tegang nggih. Nah, niki malih jebos telek-telekan. Nggih, uratiang, perhatikan kalimat-kalimatnya, lengkara-lengkarané. Nggih. Kapireng ngantos ke belakang nggih? Kapireng nggih? Agung Raka Sidan? Sampun. Nggih, sampun kauratiang wau nggih. Nah, sané mangkin alit-alit jagi bentuk Ibu dados utawi kaepah Ibu dados makudang-kudang kelompok. Nggih. Nah, mangkin jagi bentuk Ibu alit-alit dados makudang-kudang kelompok. Raris sané mangkin alit-alit ngrereh kelompok soang-soang sané sampun undi Ibu iwau. Nggih, terus mangkin rereh kelompok satu driki, nggih, kelompok dua driki, kelompok tiga driki, kelompok empat drika, kelompok lima drika. Nggih, terus mangkin rereh dumun kelompoknya nih. Oke. Kelompok satu sampun sami driki? Sampun. Kelompok kalih? Sampun. Kelompok tiga? Sampun. Oke, kelompok empat? Kelompok lima? Driki sareng drika. Nggih, oh, driki nggih. Nah, sané mangkin napi sané jagi alit-alité karyanin utawi bligbagang. Nggih, diskusikan, nggih. Nah, malih jebos Ibu jagi magiang LKPD. Nika sané kapertama, indayang alit-alité scan barcode utawi QR code ring ajeng anggén HP. Nah, niki wantah link video lagunya Raka Sidan. Sira uning wau ngelén-ngelén kénten kari nggih. Nah, raris malih jebos alit-alit scan nika barcode-nya. Nggih, nomor kalih, indayang selehin lengkara sané ngranjing ring soroh wewangsalan miwah lengkara sané ngranjing ring soroh peparikan. Nah, nika malih jebos genahang ring tongos pesaut. Nggih. Sané kaping tiga, indayang makarya conto. Nggih, nika makarya conto wewangsalan asiki, peparikan asiki. Nggih, nika nganggén lengkara karangan basa alit-alité soang-soang. Sané mangkin Ibu jagi bagi dumun LKPD-nya. Nggih. Niki Nggih. Lewas dibagi manten. Nggih, sira sané jagi ngrereh wewangsalan utawi peparikan si lagu nika, sira sané jagi makarya contoh wewangsalan atau peparikan dengan bahasa sendiri. Nggih, nika lewas bagi pang samian magaé, pang ten wénten. Nggih. Apa? Nggih. Kan kalian barcode scan, kita dengerin nika lagunya. Nggih. Silakan siapa dengerin lagu selanjutnya. Nggih. Nggih, presentasi kelompok mangkin galahnyané. Raris kakawitin saking kelompok terakhir dumun, kelompok lima. Tiang saking kelompok lima jagi mempresentasikan hasil tugas kelompok. Wastan tiang. Sané lianan, perhatikan timpalné. Nggih. Wastan tiang Putu Asri Darmadi Putri, nomor absen 34. Tiang Ni Kadek Ariana Putri, absen 28. Tiang Okta Acara, absen 6. Tiang Didi Grafi, absen 2. Tiang Agung Prananda Aditya Pratama, absen 1. Raris, sira sané jagi ngwacén? Rerama ngarepin tiang malajah. Contoh napi niki dulu? Wangsalan atau peparikan? Peparikan. Peparikan, nggih. Nggih. Sané ring lagu. Magedi ling jumah koné otak tiang pang wayah. Né jani kuliah mula ing jumah ngaba penyakit pemulihan. Né jani kuliah tiang paling ngenah masuk kamar-kamar. Berarti berapa poin peparikan juga? Dan materi itu kalih berarti nggih. Nggih, kalih. Oke, lanjut. Sira mangkin yang wangsalan, wacén. Wangsalan, sing pikir maning ke masuk tugas kampus di. Tiga wénten bolehnya? Oke. Sané mangkin wangsalan sareng peparikan sané makarya padidi. Peparikan napi wangsalan dari basa Bali. Peparikan. Kéné mabalih siaran, apang tusing kalah, yén buat dadi nak peparikan. Rajin-rajin malajah. Yang wangsalan. Wangsalan. Dan tagak rusuh-rusuh, iwa buka, dia musuh. Tepuk tangan dumun, majeng ring wangsalan. Tutup dumun mangkin. Tutup paramasan. Yang untuk presentasi kelompok yang untuk paramasan. Untuk paramasan. Oke, raris malih nggih. Om Swastiastu. Nggih, kami dari kelompok siki akan ngwacén hasil diskusi. Sedurung ngwacén, indayang, wastan tiang Andika. Wastan tiang Diva. Wastan tiang Vidya. Wastan tiang Tama. Wastan tiang Adi. Sané kapertama, tiang lakar ngwacén wangsalan lan peparikan ring lagu kenceng olih Anak Agung Raka Sidan. Peparikan ring lagu kenceng olih Anak Agung Raka Sidan sané kapertama, rerama ngarepin tiang malajah, magedi ling jumah, koné otak tiang pang wayah, jani kuliah. Sané kaping kalih, mula ling jumah ngaba penyakit lemunyah, jani kuliah tiang paling ngenah. Sané kaping telu, kuliah makejang kaputin, kaputin udah, dosen-dosen ramah, menawi tiang masih ngelah. Berarti tiga peparikan. Terus? Sané kaping kalih, wénten wangsalan ring lagu kenceng. Pertama, demen pesu peteng kanti skripsiné ngenceng. Sané kaping kalih, sabilang peteng sirahé jeg pragat kenceng. Sané kaping tiga, sing mikir mani kal masuk, tugas kampus liu numpuk. Sané kaping empat, uwuh sangkané tiang sing kukuh, né jani payu mabuduh. Berarti papat ruang. Nggih, terus? Peparikan. Malali ka Pekanbaru, sambilang meli lélé. Yén kamu dot beruntung, sampunang lala lélé. Wangsalan, meli rujak gebes lalah, dadi anak gebes plongah. Nggih. Ngiring tutup mangkin. Nggih, raga tutup antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nggih. Tepuk tangan majeng ring wangsalan. Kelompok paling untat mangkin kelompok siki. Coba mangkin cingak sareng-sareng sampun sami patut tau nggih. Sané kapertama, Rerama ngarepin tiang melajah, magedi uling jumah, koné otak tiang pang wayah, né jani kuliah. Nika peparikan sané nomor pertama. Nggih, sampun sami nika wau. Nggih. Sané kaping kalih, mula uling jumah ngaba penyakit mamunyah, né jani kuliah tiang paling ngenah. Nah, nika nomor kalih peparikannyané. Nggih. Kemudian peparikan sané nomor telu. Ulian makejang tepukin melah, nggih, kampusé megah, dosén-doséné ramah, tunangan tiang masih ngelah. Nah, nika peparikan sané nomor tiga. Nggih, nah, sané kirang wau ten kenapi, nggih, ternyata niki peparikannya, karena peparikan nika terdiri dari empat baris. Nah, mangkin wewangsalan. Demen pesu peteng kanti skripsiné nganceng. Nika wewangsalan sané kaping pertama. Sabilang peteng, nah, niki nyambung nggih. Sabilang peteng sirahé jeg pragat kenceng. Ajep, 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 né penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk, tugas kampus liu numpuk. Sané terakhir, terus sangkaning tiang sing kukuh, né jani payu mamuduh. Nggih, kira-kira sampun jenar sami, sampun paham sami, ané cén nika wewangsalan, ané cén nika peparikan ring lagu kenceng puniki? Nggih. Nah, sané mangkin pang alit-alit tan kenyel. Nggih. Mari kita ice breaking dumun jebos. Nah, alit-alit, raris mangkin adep ke depan sami dumun, adep ke depan dumun kursinya. Nggih. Ngarep kayun dumun. Nggih. Oke, ngawit mangkin saking di kiri niki. Nggih. Durus. Se. Dua, telu. Mangkin, jika Ibu sebutkan mangkin nggih, misalnya lima, nomor lima nika majujuk. Majujuk. Majujuk, ini majujuk, berdiri. Iya. Nggih, mangkin nomor lima nika dia mau menyebut nomor berapa? Nggih, misalnya nomor lima nika mau nyebut 28. Berarti 28, silakan berdiri. Kalau salah berdiri, nggih, ini ngiwang majujuk, nika jagi magending malih jebos. Oke. Nomor 22. 22. 22? Nggih, lanjut. 28. Berapa? 28 ada? 14. Oke, 28 kan wénten nggih, berarti niki salah nggih. Kurang konsentrasi. Oke, nggak apa-apa. Oke, satu, siki. Coba dulu, coba. Dalam bahasa. Jangan merasa terbeban. Oke. Mampus, mampus. Sira sané jagi menggantikan ya, tadi, Mun. Oke. Ya. Karena bersebelahan. Soalnya ini kan nak lanang-lanang biasanya, nak cowok-cowok biasanya. Oke. Ya. Ya. Nah, yuk. Oke, berdiri, Mun. Yuk. Siki, kalih, tiga. Salam, salam, bada. Eh, yang lain boleh ikut. Bada. Terus? Nyiapin beli bada. Yang penting beli ganteng. Oke, tepuk tangan, tepuk tangan. Oke, nika salah satu contoh peparikan juga nih, yang ada di lagunya Bagus siapa? Wirata. Oke, nggih. Nah, Ibu jagi ngicén evaluasi, nika marupa Quizizz, jagi Ibu share ring WA group. Durus cingak WA grupnyané, Ibu jagi nge-share Quizizz drika. Raris alit-alité saurin utawi jawab nika soalnyané, wénten 10 soal nggih. Nggih, sampun. Nah, raris nika kerjakan 10 menit manten. Oke, nah, usan nika wau iraga jagi merefleksi kegiatan sané wau. Nggih. Oke. Ya, nilai-nilainya sampun kelihatan, alert. Punapi iwau. pembelajaran indik paribasa, utaminipun wewangsalan sareng peparekan. Kéweh napi ten? Nggih. Nggih, sami rata-rata gembira. Nggih, rata-rata seneng, nggih. Ampun, nomor kalih nika, apakah materi agak kénten nggih, wénten agak sulit nika, wénten ten, kénten nggih. Berarti jawabannya nika sebagian besar 80 nika tidak, materinya tidak sulit. Nggih. Kemudian apakah media pembelajaran yang digunakan menarik? Iya. Ya. Nggih, hampir 100% niki sami, nggih, semua. Kemudian, nggih, apakah ibu guru memberikan contoh materi yang dikaitkan dalam kehidupan sehari-hari? Ya, nggih. Kemudian cara mengajar guru sudah membuat kalian memahami materi yang disampaikan? Sampun. Nggih, suksma niki antuk feedbacknya, nggih. Nggih, dapat disimpulkan seperti niki. Nggih, bahwa yang namanya wangsalan nika ring bahasa Indonesia pateh sakadi pantun. Nanging pantunnyané hanya dua baris. Nggih, baris pertama nika pinaka sampiran, baris sané kaping kalih nika pinaka isi utawi dagingnyané, maknanyané, kénten nggih. Nah, yén peparekan nika wantah pantun sané terdiri dari empat baris. Nggih, satu sareng dua nika kabaos sampiran, tiga sareng empat nika kabaos isinyané. Biasané palet kapertama sareng palet ketiga nika madué purwakanti pateh. Nah, kemudian palet nomor tiga lan nomor empat nika marupa arti, nika palet kalih sareng palet empat nika sajakné pateh. Nggih. Nah, yén sampun minggu depan iraga jagi melajahin parindikan sesonggan sareng sesenggakan. Durus nika pelajahin dumun. Nggih, Ibu jagi ngicén modul ring WA nika durus pelajahin modulnyané, minggu depan iraga jagi melajahin materi punika. Yén nénten wénten pitakén, ngiring puputang rauh iriki kalanturang malih minggu depan. Nggih, durus majeng ring ketua kelas galah aturan. Pada asana. Nggih, sadurung muputang pelajahan, ngiring berdoa manut agama lan kepercayaan masing-masing. Berdoa kakawitin. Berdoa puput. Parama Santi. Om Santi Santi Om.